Shalom adik-adik, hari ini pelajaran kita bertajuk Panggilan dan Tugas Gideon. Sebelum kita masuk pada cerita, ayat hafalan hari ini terletak pada dalam Maliaki 3 ayat 7b. Kembalilah kepadaku agar aku akan kembali kepadamu. Demikianlah firman Tuhan alam semesta. Cerita Gideon bermula selepas 40 tahun Barak mengalahkan orang Kanaan di kaki Gunung Tabor. Orang Israel menikmati keamanan selama 40 tahun, tapi apabila mereka melupakan Tuhan, Allah membenarkan orang Midian menindas mereka. Orang Midian ini ialah keturunan Abraham dan Ketura, yaitu istri kedua Abraham selepas kematian Sarah. Orang Israel yang tinggal berhampiran sungai Yordan berteriak apabila melihat orang Midian menghampiri mereka. Dan setiap keluarga yang berada di kota-kota dan kampung-kampung itu mengumpulkan beberapa barang keperluan bersama mereka. Kemudian mereka lari ke kawasan persembunyian yang terletak di pergunungan dan tinggal di dalam gua, sementara yang lain pula bersembunyi di jurang-jurang. Setelah orang Midian meninggalkan tempat itu, barulah orang Israel kembali ke rumah dan ladang masing-masing, tetapi hasil tanaman dan juga hewan ternakan mereka sudah dicuri. Orang Israel berusaha untuk membaiki ladang mereka dan kembali bercocok tanam, tetapi mereka tahu bahwa penindas mereka akan kembali lagi pada musim menuai yang akan datang. Perkara ini bukannya terjadi sekali sahaja, tetapi sudah berlarutan sehingga 7 tahun. Mereka bekerja keras, tetapi makan sedikit sahaja. Akhirnya mereka berpaling kepada Tuhan dan memohon pertolongan daripadanya. Allah menjawab dengan mengirim seorang nabi untuk menyampaikan firman dari Tuhan. Nabi itu berkata kepada orang Israel, "Beginilah firman Tuhan Allah Israel, Akulah yang membawa kamu keluar dari Mesir dan yang membawa kamu keluar daripada kancah perhambaan. Aku melepaskan kamu daripada cengkaman orang Mesir dan daripada tangan semua orang yang menindas kamu. Bahkan aku mengusir mereka dari depanmu dan negeri mereka aku berikan kepadamu. Dan aku berfirman kepadamu bahwa Akulah Tuhan Allahmu, maka janganlah kamu menyembah Tuhan orang Amori yang negeri mereka kamu diami ini, tetapi kamu tidak mentaati firmanku ini." Sekarang barulah orang Israel sadar mengapa Tuhan murka kepada mereka dan mengapa Tuhan membenarkan orang Midian mencuri hasil tanaman mereka tahun demi tahun, tetapi Allah tetap mengasihi mereka karena mereka adalah umat pilihannya. Yoas dan keluarganya tinggal di sebuah kampung yang bernama Ofra di wilayah suku Manasye. Anak bungsu Yoas bernama Gideon. Yoas adalah ketua kampung dan dia telah mendirikan sebuah tiang berhala Asyera, yaitu dewa kesuburan di depan rumahnya. Di sebelah tiang itu terdapat sebuah mazbah di mana dia mempersembahkan korban kepada Baal. Orang Israel telah mempelajari hal ini dari jiran tetangga mereka yang berbangsa Kanaan yang masih tinggal di kalangan mereka. Pada musim menuai, Yoas memanggil anaknya Gideon, "Pergilah dan girikan gandum kita sebelum orang Midian datang mencurinya." "Di mana?" Gideon bertanya ketakutan. "Girik gandum itu di tempat pemerasan anggur supaya senang untuk disembunyikan jika pencuri-pencuri itu datang." Gideon mengambil sebakul gandum lalu meletakkannya di atas bahunya. Mudah sekali untuk mencari tempat pemerasan anggur itu karena ia terletak berhampiran dengan sebatang pokok oak. Di situ Gideon mula mengirik gandum. Semasa Gideon berehat, untuk seketika dia sadar bahwa ada sesuatu yang menarik berhampiran dengan pokok itu. Apakah itu? Gideon membuka matanya lebar-lebar. Dia melihat seorang lelaki yang tidak dikenali sedang duduk di bawah pokok. Dia adalah seorang malaikat Tuhan. Malaikat itu memberi salam kepada Gideon. "Tuhan menyertai engkau, wahai pahlawan yang gagah berani." Gideon berasa sangat hairan dengan ucapan salam itu, namun dia tetap menjawab secara berterus terang,
"Ya Tuan, jika Tuhan menyertai kami, mengapakah kesemua petaka ini menimpa kami? Mengapakah orang Midian mencuri hasil tanaman kami setiap tahun? Di manakah segala mukjizatnya yang diceritakan oleh nenek moyang kami kepada kami?" Dengan suara yang penuh keyakinan, malaikat itu menjawab, "Pergilah dengan kekuatanmu ini dan selamatkanlah orang Israel daripada cengkaman orang Midian. Bukankah aku mengutus engkau?" Jantung Gideon seakan-akan berhenti berdenyut. Apakah yang telah diberitahu oleh malaikat itu? Dia mesti pergi dan menyelamatkan orang Israel? Mustahil. Siapakah dia? Maka Gideon bertanya lagi, "Ya Tuhan, bagaimanakah dapat aku selamatkan orang Israel? Lihatlah kaumku yang terkecil antara semua suku Manasye. Malah aku pula yang paling muda antara kaum keluargaku." Berfirmanlah Tuhan kepadanya, "Pasti aku akan menyertai engkau dan engkau akan menumpaskan kaum Midian itu." Dengan hati yang penuh kerinduan, Gideon berkata, "Sekiranya aku mendapat kasih kurnia di matamu, berikanlah tanda kepadaku bahwa engkau sendiri yang berfirman kepadaku, 'Jangan beredar dari sini sampai aku datang kepadamu membawa persembahanku dan meletakkannya di hadapanmu. Aku akan menanti sampai engkau kembali,' jawab malaikat itu." Kemudian Gideon pulang ke rumah bapaknya. Tidak lama kemudian dia keluar bawa daging, anak kambing, dan roti tidak beragi, serta kuah di dalam belanga kepada malaikat itu. Tapi malaikat itu tidak terus menerima persembahan Gideon. Sebaliknya dia berkata, "Ambil dan letakkan daging dan roti yang tidak beragi itu di atas batu ini dan curahkan kuahnya." Gideon pun berbuat seperti yang disuruh oleh malaikat itu. Kemudian malaikat Tuhan menghulurkan tongkat yang dipegangnya dan menyentuh daging dan roti dengan ujung tongkat itu. Apabila tongkat itu menyentuh batu itu, lalu keluarlah api daripada batu itu dan menghanguskan ke semua daging serta roti itu. Kemudian hilanglah malaikat Tuhan daripada pandangannya. "Aduhai ya Tuhan Allah," jerit Gideon, "aku baru saja bersemuka dengan malaikat Tuhan." Pada masa itu, badan Gideon mulai menggigil karena dia takut dia akan mati. Tiba-tiba dia mendengar suara yang mententeramkannya, "Jangan takut, engkau tidak akan mati." Setelah Gideon menjadi tenang, dia merasa riang dan gembira. Tuhan Allah bukan saja melawat dia, tapi juga menerima persembahan dia. Sekarang Gideon yakin bahwa Tuhan sudah akan membebaskan orang Israel seperti yang dikatakan oleh malaikat tadi. Betapa baiknya Allah. Dengan penuh kesyukuran dan hormat, Gideon mengumpulkan beberapa batu besar lalu membina sebuah mezbah. Mezbah itu adalah untuk Allah umat Israel dan bukannya untuk dewa Baal. Dia menamakan mezbah itu, "Tuhan itu kesejahteraan." Gideon hampir terlupa dengan tugasnya untuk mengirik gandum. Pada hari itu, dia tiba lewat di rumahnya. Dia tidak menceritakan hal yang terjadi kepadanya dengan sesiapapun. Pada malam itu, ketika Gideon berbaring di tempat tidurnya, dia mendengar suara firman Tuhan, yaitu, "Ambillah seekor lembu jantan kepunyaan ayahmu, yakni lembu jantan yang berumur 7 tahun, dan robohkan mezbah Baal kepunyaan ayahmu, dan tebanglah tiang berhala Asyera di sisinya. Kemudian dirikan mezbah bagi Tuhan Allahmu di atas kubu pertahanan ini." Dan seterusnya, "Ambillah lembu jantan yang kedua, dan persembahkanlah korban bakaran dengan kayu tiang yang berhala yang telah kau tebang itu." Gideon tidak berganjak dari katilnya karena dia merasa takut. Dia paham apa yang dimaksudkan oleh Tuhan. Orang Israel ditindas oleh orang Midian karena mereka menyembah berhala. Sekarang mereka perlu bertaubat dan kembali menyembah Allah. Tuhan mau dia memusnahkan mezbah Baal dan merobohkan tiang berhala Asyera, kemudian membina sebuah mezbah untuk Tuhan Allah. Tetapi bagaimana dia boleh melakukan semua itu? Tidak mungkin Gideon melakukannya pada waktu siang karena dia takut orang di situ akan bunuh dia. Lebih baik jika itu dilakukan pada waktu malam ketika keadaan sangat gelap, dan sebaiknya ia dilakukan dengan segera walaupun Gideon berasa gemetar ketakutan.
Gideon pun bangun dari tempat tidurnya dan membawa 10 orang hamba lelakinya dan melakukan seperti yang Tuhan firmankan kepadanya. Mereka membongkar mezbah Baal, merobohkan tiang Asyera dan membina mezbah untuk Tuhan Allah. Kayu dari tiang berhala Asyera itu diletakkan di atas mezbah Tuhan. Lembu jantan yang telah dikorbankan pula dibakar dan di atas mezbah Tuhan sebagai satu korban persembahan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan. Kemudian Gideon kembali ke tempat tidurnya dan jantungnya berdebar-debar kecemasan. Pada keesokan hari penduduk kota Ofra menjadi riuh rendah. Mereka tertanya-tanya antara satu sama lain, "Adakah kamu tahu apa yang berlaku?" Mezbah Baal telah dimusnahkan dan tiang Asyera telah dirobohkan. Malah ada mezbah lain yang baru dibina di atas tapak yang sama. Mari kita pergi dan melihatnya. Kita siasat siapa yang melakukan perkara sedahsyat ini. Ramai orang datang di halaman rumah Yoas. Akhirnya mereka tahu bahwa Gideon anak bungsu Yoaslah yang telah melakukannya. Mereka menjadi sangat marah. Mereka menuntut supaya Gideon dibawa keluar agar mereka dapat membunuh dia. Tetapi Yoas keluar dan bercakap dengan mereka. Pada awal pagi itu, Yoas telah melihat apa yang telah dilakukan oleh anaknya. Dia tidak marah karena dia teringat kata-kata seorang nabi yang telah memberi amaran kepada umat Israel tentang penyembahan berhala. Dia bersetuju dengan tindakan Gideon dan berkata kepada semua orang yang menggerumuninya, "Kamu mau membela Baal itu atau kamu mau menyelamatkan dia? Jika Baal itu Tuhan, dia mampu membela dirinya sendiri setelah orang merobohkan mezbahnya." Orang ramai menarik nafas panjang. Memang betul kata Yoas, biar Baal sendiri berjuang melawan Gideon. Sejak hari itu orang menamakan Gideon Yerubbaal yang berarti biarlah Baal berjuang dengan dia setelah mezbah dirobohkannya. Tetapi Baal tidak berbuat apa-apa pun. Oke adik-adik, demikian cerita sebentar tadi dan saya harap adik-adik paham juga. Dan apa yang kita belajar daripada cerita ini ialah Tuhan Allah adalah satu-satunya yang kita sembah. Saya harap adik-adik dapat paham apa yang saya sampaikan dan dapat hafal ayat hafalan yang permulaan tadi saya cakap. Dan see you next week. Thank you. Tuhan memberkati.